Ass-agi d ass n teqbaylit. D ass i d-iwwin akk agdud aqbayli ar dagi. Qqaren Allah ibarek, ça fait longtemps nwala ara annect-agi, lɛibad, irgazen i yettlawin, imɣaren, arrac, ara ndukk tiɣri. Axaṭer d tiɣri n ugdud, d tiɣri, nerra-d, neqqar xaṭi lbaṭel. Xaṭi tmuḥeqranit n ugdud aqbayli, tamurt n Leqbayel tessufri. Donc ass-agi c'est le pari, ad sen-nini belli mačči uḥed-wen i llan wigi n tmurt. Taqbaylit d iseɣ, ilaq ad nḥareb fell-as. Et puis ça fait plaisir imi atmaten-nneɣ akk dagi, yessetmaten-nneɣ akk atna rran tiɣri pari. Aql-aɣ azal n 50000 lɛibad. Ncallah mazal tikli ar zdat. Wid yellan i tmurt atni deg wul, ur ten-tettu ara, et vive taqbaylit. Tiɣri n Lwennas ad tleḥḥu. Et puis je rends hommage i kra n win yemmuten, kra n win yesɛan, win yettsufrin, win iḥebsen. Ncallah tilelli ar zdat. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt, tanemmirt. Akken nettwali balak 60, balak plus. Effectivement, ɛeddan 50 000, ɛeddan 60 000 i yellan da. Azul fell-ak. Ayen aɣ-d, d acu aɣ-d-tenniḍ i TQ5 aya? Azul fell-awen a TQ5, azul a Dda Racid At Ɛli Uqasi, azul a Dda Racid, mertayen, akka i s-yenna Muḥya, ini-as bac ad tili Tamazɣa n yegduden, tettkumasi s teqbaylit yeǧǧuǧgen, ma ulac taqbaylit yeǧǧuǧgen, ad tuɣal d Tamazɣa n Iberwiḍen. D ayen zemreɣ ad wen-d-iniɣ ay atmaten, tilelli i tmurt taqbaylit, mačči d wiyaḍ i nekreh, nekkni d iman-nneɣ i nḥemmel. D taqbaylit i ɣ-irḥan. D ayen zemreɣ ad d-iniɣ ay atmaten. Tadukli i teqbaylit. Tadukli i teqbaylit. Tanemmirt. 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 Effectivement, ay atmaten, ɛeddan 50000, ɛeddan 60000, ahat 70000 i yellan, mazal ttlaḥaqen-d lɣaci i la marche tdukli Iqbayliyen i tmurt taqbaylit.